Tingin. Sarap lang sa gitna natin doon. Kyrie boy. Kyrie. Kyrie. Kaway ka muna. Kaway kayo, kaway. Kaway. Absent. Kaya kayo. Yes, sir. Good. Sarap. Enjoy. Enjoy ako, sir. Enjoy po, enjoy. Masaya, sir. Hoy, sino pa yung masaya dito? Masaya, enjoy po. Enjoy, sir. Maganda, sir. Sulit. Sulit lahat. Sir. Ay, ano po masasabi ko? Nag-enjoy po buong araw. Ayan, tsaka nasnack po doon sa... At tingnan mahimatay. Masasabi ko lang, absent kami bukas. Nag-enjoy naman, sobrang saya. Sulit yung bayad. Thank you, sir, so much sa pa-outing niyo po. Nag-enjoy po kami ng sobra. Maraming salamat po. Mabuhay po. Thank you po, sir. Skyranch naman next month. Thank you po, sir, sa pa-outing. Baka Kisha White lang malakas. Happy, sir. Kahit na-restart yung cellphone. Walang natira kahit isa. Salamat po, ma'am, sir. Enjoy po. Masaya, sir. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you po, sir, ma'am. Sinulit ko po talaga, good na good. Lahat ng rides, inulit-ulit ko pa, sir. Di masaya, sir. Sobrang saya! Ano masasabi mo? Masaya, sir. Sulit. Salamat po. Sir, salamat, Shopee. Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Palangin kayo ni Foreman.